iti tunggal pitik ki puso. Ada guru-uray nga istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Awanan ka iti bain! Tinong padak, mami. Kaputa day ta tirumbangkan ka! Estela, anya tinagbasulan ti anak mo, taapay at tinugpam. Enrico, amom ka di nga ti ararman ti anak takat di masikog nga anak ni Lucia. Anya, agpaiso ka de, Jimbert? Oo, daddy. Ayop! Pinarusukan, daddy. Saan lang nga day tati maganap mo? No itultuloy mo nga arman day jay a babae. Ay, etag ni siya, min, daddy. So, di na ko mapangdala mangharam kin ko, ano? Sir Bergwensa! Pakay babae na iti pamilya tayo! No day jay asya main ti asawam! Uray agpiang-piang ti langit kendaga. Kat saan minto Apolos ang maawat day jay a babae? Isuali patamon! Papayakas lang saan amay pinta ti rupam Jimber. Namuanan na gitinagan na kanya. Ani siya, min, tisabsab mo nga, friend. Anya? Kasta unay punta ta kanya. Kunada, di na maawat ni siya, min. Nga iso ti asawa. Kuna, tupay nga min ken kaidik. Kunada, asan na mo ito unay napili ti babae para kanya. Basta san laki da disgrasyada. At anya nga rod ita ti plano. Di mo kunaan nga isardeng mo ti mangaran iti best friend ko. San ko ang isardeng? Ituloy ko lata. Aging ka magunod ko ti ayat na. Ang saan man akayat dagiti dadakkel mo nga iso ti armam ken asawaam. San nga isuda ti mangisuro ti puso ko na kayat. Iso nga ituloy ko lata tagrayo king kuana. Ani. Itala makitak. At damot tin kwintas mo. Nanggata nga may tidayta, anak ko. Saan ko ang ginatang daytoy, nanang? Ni, sino tinagtad? Ni Jimbert. Anya, rinikalwan na ka iti alahas. Gaputa, pakaragsakan na kano ti mangsagot kanya. Ay, anak, no awan tirantam ang mga klon iti ayat ni Jimbert. Sardigam kuman, di agawat iti regalo manipod kan ko, anak. Nanang. Wano, agayat kamatan kin ni Jimbert, anak ko. Lading ita, nanang. Ngamtsak pala masumbatan day ka sa rudsudyo. Ha? At adalot pa'y anaimbag tirik na para ka ni Jimbert. Okay, Iha. See you soon. Bye. Sino jay kinasarita may ti cellphone mo, honey? Ni Divine nga anak ni Amiga Rosalia, honey. Anya tinagsaritaan niya. May panggapit pa nagbakasyon na dito Pilipinas. Anya? Agbakasyon. Nagsaya at ano kastahan eh. Wen nga rod, tayaram tanto man ti anak ta kan kuana. Napintas day ja Divine. Kat swerte ti anak ta, no kayat ni Divine. Talaga, honey. Agmay-may sa ti anak da. Baknang da, kan, adu ti sanikwata dito'y Pilipinas. Shamin, pwede ka matagtagarin. Anya ka di ti pampanunuta. Uno, di ka di panagdadagsan mo? Saan, ani? Anya nga rod? Ad-adalot ti husto arik nak ka ni Jimbert. Tako na ni Nanang.
Ano awan rantak ang mga klon iti ayat na. San kunton nga awaten dagiti regalo na. Mas daawak nga mingkit ka. Tanabayagan nga agdat-daton ken ka di tao. Ngam, aging gana itakit awan pa'y ti pinal a desisyon mo. Amo mo tamasiko ka. Katsa kaya't ang masakitanak tulamang. Anya ka di ti marikrik nam ken kuan. Si ka nga talaan ti mabalin na nga ipatat. Ken i-tsepwera nam to ti anak mo. Naku na namat kit di. Ibilang nanto apud-pud no ang nagtaod ken kuan na ti ipas ngay kuntungana. Matlagayan. Di aklo na mo tayat na. No damot pa nagayat mo ken kuan na. Tay naku nakun ani. Tsak kayat ti agdarasudos. Kaanon to nga rod ti panakaam mo ni Jimbert iti desisyon mo. Tingitingag pa'y anaimbag, no stumot laang ti marikrik na para ken kuana. Kat, dumteng to dayta, intun kasamay ko. Iho, kita am dayto na isend iti messenger ko aladawan, no mailasin mo pa no asino dayto eh. Nagdayag ka na po daw a babae. Kaslamat pang Miss Universe. Di kinalapsan na. Di mo mailasin, iho. Saan, mami? Sino ka din ita? Di kinaubingam kan kinaayayam mo. Anya? Ni Divine? Juan, iso, iho. Nagbintasan ni Divine. Imawag kanyak iti kalman. Kat, anya timbaga na? Kuna na nga agbakasyon ka no dito'y Pilipinas. Oh, mayat man ta na panunod na tagbakasyon, mami. Ahon kayam. Adda nga ta nobyo na, wino adda pa'y nasawa na. Awan pa'y nobyo na, wano asawa na ni Divine. Siguro napili unay. Pinusan kat isnabera. Iso nga, awan pa'y asawa na. Ay na, kuna na akay kayat na kanhumatlaeng a Pilipino, ti pakiasawaan na. Anya? Waniho, iso nga inton sumangpat, padasam to ang mapanpasyaran. Iso ti kayat ni kinidatim nga armam. Anak, bayat ti panaglabas dagiti altaw. Saan mo't ang magawidan ti panagdakkel ti tiyan mo. Uwan nga rod nanang, nga maging kaita. Saan pa'y ana ipaayan iti hustisya tinapasamak kanya. Apan nakaguntawan. Huwag nga ron anak ko. Napanak man na nitay bigat ti istasyon ti polisya. Anya ti kunata nanang. Kung ani hepe ngaging gaita, blanco pala ang no asino tinangguntaway kan kaidi. Nanang, saan na maipaayan iti hustisya tinapasamak kanya. Anak ko, no saan man na matuntunan dagiti pulis no asino tinagaramit kan kaidi iti kasyay. Amo kasana maturog ni Apo Diyos. Isunton di makaamo, anak ko. Ay, ang sangit ka manen. Gabuta, nukas ka na tayo anak ko rapay. Ti pagkaramidan ti daka sa pagtang. Nagrigat ama ipaayan ni di hustisya nanang. Saan amat maturog ti Diyos, anak? Apo, isunto. Ti mangipaay iti pamalas. No saan man ang maipaayan iti hostisya, tinapasamak kan ka. Agpaiso ka diti pagbagamani. Posible ang iti kasangin ni Siamin. Ti pakamuha ko na niya ti banagan ti at kuking kwa na. Wan Jimbert. Tako na ni siya amin. Ama balin ama tingiting nanto anaimbag ti husto arik nanakin ka. Ay, dandan ni karod mamuhanan no kasta. Dandan di kasangin ni Siamin. Wan, iso nga agpagwapo ka pa'y. Tapno ad-ada ang maagaw mo ti atensyon na. Bayam, mapanak nagpapukis kan nagpagwapo ako na.
Arito sakto pa iti may sana payag ko. Tapos daras maaga ko ti atensyon na. Anya? Ay, saan, Jimbert? Nakukuha po ka matlaang na awan tinakabitin iti lapayag mo. Mabit lang. Umayan. Kumusta ka na, Shamin? Si kamot gayam, Jimbert. O sige, sumrek ka. Nagyamanak. Agtuwaw ka kuma. Nagyamanak manan. Anya man ang tapit-bit mo nga imay. Regalo para kin ka. Kung akmot idi nagsarita ta iti cellphone. Saan na kun arigalwan? Ha? Sana para kin ka na iti oy. Pagpayan nga ron day ta. Kitama. Oh. Kitam na sino ti pagpayan na. Kita akman. Nagadun na kawas ti baby. Para iti pasngay mo nga anak ta. Este, anak mo kunak kuma. Jimbert, anyan a kinasayaan mo. Gaputay ay ka. Kan iti pasngay mo nga anak. Aagyaman ka. Sa pailok mo ha. Tayo ti kabitan na panawan. Aklo naman ti ayat ko. Among Jimbert, ada pagsasao. Ati agan anus. Adan tumutla maawat na agrasya. Oh, iti day tang imbagam. Kasla inikan na ko ni tinamnama. Ngam, kaanon to mata. Jimbert, Ibagam ko ba? Ibagam no kaano ang mauray ko. Tur urayak a desisyon mo. intun kasangay ko. Isunto ti panangibagak. Iti banag dayat mo. Magbayso. Oh, agyaman nak. Saan ka pa'y ngagragsakin agyaman? Tadi mo pa'y ang mo. Noan yan to ti desisyon ko. Kaano tinapan mo pinanggatang ka dagiti arwatan ti anak mo? Saan ko aginatgatang dagita nanang? Lukas ta, adanangtad ka dagitoy? Asino? Ni Jimbert nanang. Anya, naggapukan ko na dagitoy anak ko. We nanang. Gapot ako nana. Napatag ka numatan ken ko na. To'y ipasngay kuntong nga anak ko. Ay, talaga anasaya at ti kinatao day dya Jimbert. Wen nga rod nanang. Uray amunan ato'y imitok abiyag. Ket bunga ti panakagundaway ko. Saan lata ang mailadawan ti panagayak na kanyak? Sige, iha. Bayam, tay bagaktukan ko na. Okay, bye. Ani, asino dyan bawag? Ni Divine. Anya timbaga na. Sumangpot ako na nintun umay alawas. Katikayat na amang sabat kan kwa na iji airport, katyanak ka. Anya? Ibagak to kini Jimbert na mapanasabtan. Uray ka duwag ton, lumabain nga agmay-may sa amapan mang sabat. Kaya tanga ta. Tanya ko marason atina kaya? Ang mga nagsakbay, hani. Amumatan nga dar arman dyan anak ta. Ay, pulos ajak kayat day dya asya may nga iso ti maasawa na. Uray siya hani, saan kumata kaya? Tinasaya at hani, agtinulong tangarod amang ublag iti anak ta. Katiya si dagtatirik nana kin ni Divine. Nakarupad ako na. Mabaling kundi mapan. Jimbert, papanam iho, nakarubot ka man. Ha? Inakagpasyar, mami? Pasyar manan ni Shaming? Tadda ka di pa sa baling amoyo. Aron ba nga pasyar? Mabalin ka di. Sarde nga mon day chay asyaming. Apay ko mangisar din ko. Hindi nito tayo ayatek. Tadi ka di mabain ka dagiti tao, aday jay ababa iti kasar mo. Amo ti amin tinapalabas may papan iti day jay ababai. Nuwad daman na palabas na, mami. San na anagaitan? Sumarteng kan! Dakay ti sumarding, mami. Taure agan ano kayo. Didak malapdan nga agrayo kini siyamin.
Sayang. Tamok madanon ko ti anak yun, nana. Ay na, nasa paapimanaw dito yung balay. Tadi nagas na ni Ani agayim na. Ita nga minti schedule ti check up na. Sanak nga rodang nagbayag. Baliwak tulatan ti umay. Ako ray ka. Ado nga minti kayat ko adamagan kan ka, Barok. Anya da kita, nana. Kasanut ti kinapatid ti anak ko kan ka. Iso ti kapat ganagkamang para kanyak, nana. Oray, no adda sana nasaya at anapalabas kan ko na. Saan na nagahitan tinapasamak king kuha na idi, nana? May laban mo nga taday ta panagayat mo, kadagiti dadakkel mo. Juan, saan adagiti naganak kanyak ti mapaturay? Nana Lucia. Nasaya at no kasta, Barok. No aklonin ni siya mintayat ko. Ikarik. San kunto apal daangan. Ikarik data. Oo na yun apa naging inom mo. Kas kamala na wow anwangan hane. Nagtumara kiti agas ko. Tani, ni mato man ang depresyon tit arak. Anya man ang ti makagapo, ti panag-high blood mo. Diyan anak ta napanmanan ni Jibalay da siya ming. Anya. Talaga amang sursuron na yajipan. Win nga rod. Ay no, ibagak ko maitayin kan ko na. Ama pa nanto sabtan iji airport ni Divine. Hangam, ay, nakaununamot anang bad trip kanyak. Ala bay amhani. Tasakon ti mangibaga enton sa mga. Nasaya at tasimangpot ka na iho. Kaslay oray iti sangpot ko, daddy. Talaga nga inururay ka. Adda ka tinapatig nga ibagayo? Imawag mo na ni Divine kini mamim. Kini daw na. Asika ti kayat na amang sabat to iji airport. Anya? Apaya siyak? Ado mo dagiti kabagyanda ang mabalin amang sabat king kuha na? Oray ado ako na am ti kabagyan na. Kat sikama ti kayat na amang sabat king kuwan. Kaano ti sangpot na? Entong Sabado, ti kunana asangpot na dito'y Pilipinas. Anya? Dad, adda pa panakiti day tangal daw. Urayad da. Napatpatag tin kanto pa ng Sabat kini Divine. Ngem iti sa dinuman apapanamto iti day taga-al daw. Imay dito'y balay ni Jimbert, nanang. Wan. Kaya't nakakumakano akasarita, ngam imbagak anapan ka nagpa-check up. Nagbayag ka di dito'y balay? Nabayang mo't basit na kinasarsaritak, may papanit ipanagayat na kan ka. Anya pa'y dagiti na ibagbaga na kada kayo, nanang. Nagkari. Saan nakanto ka na apaldaangan? Inkari na pa'y ngay bilang nanto apudpudno nga anak. Tipas ngay mo, anak ko. Talaga nga'y ayatin na ko na ni Jimbert, nanang. Nakasaga na ka din. Amangit na iti desisyon mo. Imbagakan ko, nanang. Nga itinto kasangay ko ti pakaamuan na iti desisyon ko. May kakadi dito'y balay tapno agmulmuleng laang, Jimbert. Anya ka diti problema, taapay akasta ka. Maburburi-bura nak, iti nga ibaga kanyak ni daddy. Anya ti imbaganakan ka? Siya ka no timang sabat ka ni Divine y airport inton Sabado. Anya? Agbakasyon dito'y Pilipinas ni Divine? Wen. Di, mapanunto sa baten. Kinaubingam ni Divine. Kanda kayo idi ti kanahan ngagkuy-kuyo. Isuasan adakas no sa batem ni J Airport. Wan anam, kasanon na maamuhan ni siya min. Iso to ti rason, asan na pangaklonan iti ayat ko. Awan pagdanagam. No maamuan naman, kat siyak dun ti mangilawlawag. Anapan mo lang sinabat ni Divine. Diyak kaya sa batin ni Divine. Gapot na da plano da kiti nakanak kanyak, iti panagbakasyon na. Anya ti plano da? Kahit da may astik-tirik na ni Divine kanyak. Kahit da nga iso ti asawak. Na yan dagiti dadakkel mo. Numuray anyat aramidin da. Santak ama isura. Ni siya mintay ayatak. Maiturid mo, asupringan ti pagayatan dagiti dadakkel mo. Gapulaan kini siya mi. Wanani, ilaban
kuti ayat ko. Wan iha. Namnamaam nga isunto ti umay mang sabat kan ka iti airport. Wan, naibagan ni Uncle mo Enrico kan kuana. Okay, iha. Sige. Bye. Mami, nasa yun timawag. Ni Divine iho. Kat impanamnama kon kan kuana ti panang sabat mo kan kuana iti airport inton Sabado. Anya? Oh, apa na pamulagat ka? Di mo kunaan, adi mo kayat. Diyak kayat, mami. Ngam Jimbert, naipanamnama kun ti panang sabat mo kin ni Divine. Di na kam kumamat ibabain kin ni datim. Da kayon to timang sabat kin kuana, mami. Total kat da kayo mo tinakisarita kin kuana kin nagkarkari. Saan ama balin ada kami kin ni datim? Tasi kati kayat na ama pantumang sabat At ganto pa kuana. pala kiti day tangal daw, mami. Ha! Lading itak. Tanapat patag ka di paylaang ti papanamtoy ti day tangal daw? Ngam iti panang sabat mo kin ni Divine? Wan, napatpatag. So ala dingitak no jak to man masondon Divine i airport. Nalawag ka di, mami. Nang, apay di kalding nga nakagalot iti arubayan? Asino ti akin kalding? Ginatang ko. Anya? Kaya't yung mo ti agtarakan iti kalding, nanang? Saan ko atarak naan? No di ka, ison to ti parchen tayo, ito nagkasangay ka. Nang, uray awan ti maparti, matuloy latta ti kasangay ko. So atarak nun yung tulaang ng ti kalding, tabarang mapaaduyo pa eh. Uray kat dakkel akaba yan. Ay saan anak ko, parchen tayo today jay akalding. Naibaga akong kadagiti karuba, agpaparti akiti kalding inton kasangay mo. Gilbert, dandanin ti kasangay ni Siamin. Anyan tumatiregalong kan kuana. Panggap ko ti agwidro iti bangko. Siyak tagastos iti kasangay na. Anya? Kahit ko naragsak to te, ay tak iti kaldawan ti kasangay na. Iso nga ikakto ida ti gastusan da. Tanam na maam nga ta, nga awatan ni Siamin, itad mo akwarta. Di, saan na siyak ti mangyawat to? Sino nga rot? Pangasin, ani. Si kanro ti baon nakamangtad king kuana iti withdraw ka kwarta. Anya? Pangasin. Saan ka nga gudgud? Kahit ko ana isang sangayan to ti panakarambak ti kasangay ni Siamin. Mabit lang! Umayan! Kumusta kan, friend? Sige, mo't gaya, mani. Sige, samrak ka. Dito yung nagtipagsaritaan ta. Agyaman ha. At dan sakit din napatag nga ibagama. Tanay daw as ka. Uwan, friend. Talagang hanta. Imbaon nak ni Jimbert. Anya? Gapoy iti umadanin akasangay mo. At dan regalo na kan ka. Kat siya ti imbaon na mangyawan. Anya ti regalo ni Jimbert? Mabitlaan ta. Irwar ko dito yung bag ko. Ito awatan. Sobre. Sinuratan na ka din ni Jimbert? Apay, napan ka din iti adayo a lugar? Saan asura at tilinaon da ito yung asobre. Awatam nga minin tam na umakitam. Sige. Apay, ani. Anya nga min da ito eh. Kwarta. Uuwan. Kunana, nga aramatin nyo day ta akwarta. Tapno naragrag sakto ti kaaltawan ti kasangay mo. Kaya't nagpadaya kayo. Anya? Saan? Tsak tayat nga awatin da ito'y akwarta. Ani, isublin to kan kwa na. Mabae na ka mang gastos iti da ito'y akwarta. Agda na kababay no isublim day ta akwarta. Tanay kari aparakan ka day ta. O, nang amangan no. Agong ito ni nanang no awatik da ito'y akwarta, ani. Saan ka madanagan? Tasyak ti makisarita kininanang mo. Agdamot da kasaga na apartyan may inton kasangay ti gaya mo, ani. Iso asaan na nas ka na magtud pa ni Jimbert, iti kwarta. Nana, saan akal ding laeng ti kayat ni Jimbert ang mapartin to inton kasangay ti anak yo?
Iso anang ti kwarta. Unang kababain. Saan ada kayo tinangdawat iti day kaya kwarta? Voluntaryo na nga inted. Iso nga saan kay kumagpain? Ay na nakasaysaya at talaga ni Jimbert. Ay ana. Kat sapay la ko ma. Taadan tumatla ang supapak dagiti kinasaya at ni Jimbert iti anak yo. Enrico! Oh, honey. Apay anya ti bagam takas taon ay ti apuram may masidag. Nakitak ti libreta di bangko ti anak ta. Naduktala ka nag-withdraw iti dakkel a kandidat idi na minsan nga aldaw laang. Ah, walay. Anyo ko mati naggastuan na iti dakkel. Ket awan mat ginatang na ngayon sangpot na dito'y balay. Day tangarod kat. Iso nga inton sumangpat, tamagan tanto kan kuha na. Mano ka di tin-withdraw na? 50,000 pesos. Anya. Nangipanan na iti day taagatan. Naskan adamagan tanto kan kuha na inton sumangpat, Enrico. Saan ko aginastos sin withdraw? Anya nga rod? Impautang ko iti kayam ko. Asino agayam mo tinangipautang? Saan yun nadamagan? Di kay madanagan. Bayadan na kanumot lang iti mabihit. Agululpot ka kati. Saan? Anya ko mati pambarak nga gulbod. Nasaya at no kasta. Ni, mami, daddy, dawag ko. Sung batak bihit. Ani, Inawat naman lang ti kwarta pinaitid mo, Jimbert. agyaman aking ka, ani. Tanda ni sanda nga inawat. Ngam kunak kini siya amin, kini Nana Lucia, amasair ka no di daawatin. Di, agpadaya damot lang. Wan, Jimbert, ngam adakid daw ni siya amin. Anya dikid daw na. Kadwa to ka no ni Nanang na ama panagbirok itigatangan da ababoy ama parte. Apay, kaano ay ti papanmi pa ng birok no bilang. Inton Sabado ka no. Ah? Ada ka di pa ka kumikuma, hindi day tanga aldaw. Isot ti sangput ni Divine ninton Sabado. Kamot lang, ti mapan mang sabat kan kuana. Imbagak mo't kada daddy kan mami. Ajak kayat asabten ni Divine. Matlagayan, di kadwa tulatan ni Nana Lucia, hindi day tanga aldaw. Sige. Ibagam tong harot. Intun bigaten ti isasangpat ni Divine. Hanggang saan tapay na alukoy ti anak tama pan mang sabat kan kuha na iti airport. Bayam honey. Takasaritag tumaday. Kasanon, no saan talata ama alukoy? Di nakpadpada sa nakalabanan ti anak ta. Sigurado ang makaraman. Enrico, maikatlakit di ti panagraum na kadata ti anak ta no tangram. Jak kayat ang may babayin ta kiniti mine. Iso arong bang agtong pa. Sige. Kasaritam tungarad manan. Ngamtay ko na kun. Saan mo adang danganan? Pangasim. Ah. Iso jay dimteng honey. Pakasaritak mutla agag. Kaya't matlaang ni Jimbert, ako yugo ni Nanang mo ang mapantuag birok ti partsinto ababoy, iti kasangay mo. Oh, nagsayatan lo kasta ani. Nakaapal ka, pre. Tasaan ama tukod ti panagayat king ka ni Jimbert? Nga uray adda nalidim napalabas mo. Pudno day ta, friend. Isutiin ino tamang lawag iti lubong ko. Tanupay na saam dagiti pagteng iti biyag ko. Adda mang patpatibker kanya. Makunak anagasat kapaylaang, friend. Ti amo kidi, awanan ti mangayat kanya. Kalpasan, ngayon sinanak ti boyfriend ko, gapo iti pan nakagundaway ko. Iti ipakpakita ni Jimbert. Makunak, adakdakkel nga amang ti panagayat na ken ka. Iti da iti nubyo. When friend, ket no pay nasaktanak iti husto. Iti panangisina na kanya kidi. Ininot mutlaeng anag mawmaw day di asaam amarikrik na. Gapo ken ni Jimbert. Intun bigatan ti isasangpot ni Divine. Katay ko namin, si Kanto ti mang sabat king kuwana iji airport.
Wan daddy. Wan ko naklatan. Oras ang tumatlan. Ana saya at no kayat mo matlaangan asabtan ni Divine. Amom iho, isuti kayat miya para kay ka. Ngamsan ko ngay ayatan ni Divine. Di may bagbaga, ti kasta. Tadi pa'y matdimtang dito'y Pilipinas. Amom iho, ado, tinagbalbaliwan ni Divine. Tay ko nakon. Addan ay ayatak. Taday jay asyamay, a biktima, ti pan na kay dadanas. Wan. Iho, saan mo nga ipamay ti pamilya tayo? Anyan tulaan ti makuna, dagiti makaamukin ka, kan dagiti papagayam eh. No may sa biktima, ti panagramos ti asawa. Awan bibiyang ko na niyan tuman ti masauda. Saan atin napalabas ti pagrukudak nga kayat? No di ket tipitik to'y pusok, daddy. Dapanan sinabat ti anak ta ni Divine. Katsapay la ko ma. Ta iti panagkita ha. Agin na si dagmanan tirik na adwa. Ay, kasla na regat, honey. Ape akas ta tinakunan. Gapo ti panangilablaban na lata ti ayat na iti dayjay a babae. Oh, saan amay kariday di apapay iti pamilya tayo, Enrico? Isumati ko na. Ngem jakmanam mo iti anak ta. No apay nga gay ayat una iti dayjay a babae. Saan nga ta aginayuman ni Siamin? Tapno ada mga langon iti tayaw na itinapasamak kan kuana. Tipan nakaguntaway na, di kayat ko asawan. Anja ti kinunam, Barok. Imbaon da ka, dagiti dadakkel mo. Tabapan mo sa baten, dahi ang nagan iti Divine a kinaubingam. Wan na. Saan ka napan? Napatpatag para kanyak ti papanan tayo. Unagam, sigurado nga urayan na ka ni Divine ni airport. Mabalin na matagtaksi nga gawit di balayda. Wan ngam amuna sa batem. Sa di ka mapan. Sigurado makapungtut lakit di kan ka dayjay. Oray gumura kanyak. Awan na sakit bakrang ko. Anya? Bapan tayo kit din iti papanan tayo. Bareng makabirok tayo matlang iti gatangan tayo ababoy. Ama parti iti kasangay ti anak yo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, Divine Iha. Ah, nagkita kay kadimot lang kini Jimbert? Anya, di na kasinabat? Kat no nagpakada-kada kami nga umay nakasunduan di ta, Iha. Anya? Adakan di ta balayo? Sa dino nga rodan tinapnapanan ni Jimbert. Sige, Iha. Pasensya kan. Ala, bayam. Takasaritak to itinalapat inton sumangpat. Okay. Bye. Honey! Honey! Ani, anya ti madamag. Impadamag kanyak ni Parisator. Anagkuyog dalo siya kanti anak ta anapan ng gatang kadagiti doa baboy na. Anya? Isumat lagay masaan na sinabat ni Divine iji airport. Kanagkuyog damat gayam. Wan honey, iso kasarita tanto nenton sumangpag. Tiyak mapalabas dahi nga inaramit ti anak ka. Hanggang, aguray ka. Nanuan ni Lucia ti baboy aginatang da iti anak ta. Parkendan to kano enton agkasangay ni siya main. Aniya? Lukas da, agpadayada. Wan honey, Oh, nilakit ni Lucia ti nangipautangan ti anak ta iti kwarta. Ti inwithdraw na iti pangko. apay aday ta tinalagip mo. Kung naman nagkadwa da iti anak ta, saan ka di? Tapat siyem nga ta, nga impautang ti anak ta, dayjay akan tidan. No iso, tinangtedan ti anak ta, tinwidro na iti bangko. Anya? Ar-armon ti anak ta ni Siamain. Kat no iso tinangtedan ni Jimbert, jay 50,000 nga inwidro na iti bangko.
Kadyak mamati ngayong pautang na. Dayta ti kayat ko ang malawlawagan inton sumangpat. Iso nga agsag ka na day chay as Jimbert. Nanang, nagdadakkel dagiti ginatang yu kan ni Jimbert a baboy. Iso tinagpili. Ay, manong harod ti bayad dagiti dua a dadakkel a baboy. 30,000 balasang ko. Anya? Sana klata na nagtagtagari di pinili na dagijay. Kwarta na mo't tinaigatang. Nang, sigurado, ano ag dinamag nga agpadaya tayo. Adun tulakit diti umay. Kat sigurado naragsak to ti kaldawan ti kasangay mo, anak ko. Wen nanang. Ket no kasano ti kinaragsak dagiti umay tutumabo no. Amo, naragragsak tupay ni Jimbert. Dakon, mami. Tinungpadak. Gaputa mo minti pa nangin dyan mo kini Divine EJ Airport. Nukas tayo nyawag nan kada kayo. Wan, kan amumi pa yan ang nagkuyog kayo kini Lucia. Agi matang iti baboy ang mapartinton enton kasangay ni Samaid. Kanya. Naglengkit din tinang report kada kayo. Awanan ti mailimad mo pa'y kada kami. Di 50,000 ngayon withdraw iti iti bangko. Talaga kadi ngayon pautang mo? When no, inted mo kini Samain agaston na iti panagkasangay na. Dari, uray ka di dayjay. Iraman niyo pa iti saritaan tayo. Gaputa ag dua-dua kami ngayon pautang mo dayday. Ibagam lang ang tagpaiso. No di mo kaya't agumil ayab ti pungtot me. Sige. Wan, bareng sumarting kayo. Anya tagpaiso. Hintad ko kini siya mindaya kantidad. Wartak mat. Bukod ko abirok dayjay. Pagbert dyan na. Awanan ka iti Samaid! Enrico! Anya ka kadi! Apa ya diniswam ti anak ka! Igawid sila. Ibatan na! Bayan yun na. Ta uray kabilindak aging ga iti matayak. Uray pataindak. Sandak amalapdang agayat kinsyaling. Tabanan! Jimbert! Papanam! Agsubli ka! Jimbert! Hello, Ani. Nakaawag ka man? Ay na, friend. Agdabad news arumbang unay amaamuam. Ha? Anya day tabad news, friend. Ni Jimbert, adda dito'y tiyanggi da betsyang. Agin inungkat na bartagan. Anya? Apay, ada problema na? Sino ti kadwa na? Mga no na isungsung lang, friend. May sana nadanon ko dito'y tiyanggi. Nakasaritam ka di? Wanda, saan pa'y unay anabartag? Anya ka no ti gapuna nga umin-ilom iti arak ngagmaymaysa. Tinumpa ka no ni mami na. Dinanugmat ni daddy na. Anya? Iti anya gapo? Kaputi, panang nilaban na ti ayag na kan ka. Kung naktupay kat asa anak amay karikan ko na. Friend, ay ayatan nakaunay ni Jimbert. Di mo sayangan day ta panagayat na kan ka. Anya? Diya ka mo no, anya ti bagak. Friend. Apay ama ikulkuling ka. Kasangay mo nindun maminsan api ka at nga kasla naliday ka. Gaputa da impadamag kanyak ni Ani apakaldaang ako na nanang. Anya ti padamag na. Nadiswan ka no da tata Enrico ni Jimbert. Gapo iti panang lablaban na iti ayat na kanyak. Anya. Nang, sanda ka kayat dagiti dadakkel ni Jimbert. Una yan. Awan ti mabalinda. Kasi kamot nga ro ti ayayatan ti anak da. Uwan mo't kit di nanang. Tiyak mo't nga tapakabasulan. No ayatan nak ti anak da.
apanam, Jimbert. Di balay ta siya min, mami. Ba't di na itanghal daw? Saan ka? Anong mo, Jimbert? Apaya pang dantak tadi. Adda pa pananta. Lading itak. Sa anak ama kaumay no sa di naman ti pangawisan nyo kanya. Tanapat patag ka de, ti awis king ka, dahi babae. Ngum ti awis ko Wan daddy. Sorry lang. Itangal daw timbagan siya min apan nakaamok. Noanya ti banag ti panagay ko king kwana. Aniya? Isumat lang ngay pilit mulat na timapan. Gaputa na bayagan nga uraik da ito'y agundaway, mami. Saan ka mapon? Sandak nga gawid, daddy. Ibatan niyo titakya ko. Isurot ka iti papanak. Diyak kayat. Panawang kay Marlangan. Napanan. Jimbert! Ang supli ka! Ani, ado ti makipagragsak iti kasangay ti kayo mo. Kaputa, ang muda ang padaya. Iso saan ang nakakaskas daw nga do ti isa nga ilin siya amin. Ayan na kardita. Adda itay dito eh. Kaskas trek na lang iti balayda. Sobra kalatan iti balayda. Nakapabay na sa amat. Ang mga no da VIP asang nga ili na. Ba't madisturbok kita? Awan pa iti simrek asa nga ili iti balayda. Kan sikat ti VIP ita asa nga ili ti gayam ko. So nga, inkanda nunin iti ayan na. Ni nanang na. Adda iti unak. Awan, nakita kita'y iti likod ti balay amang imanmando ka dagiti kusinero. Nasayad no kasta. Sige, ani. Mapan ko man tanunin ni Siamin. Talaga anak ko laapan ang ti panunod ti anak ta Enrico. Saan na tanadangdanggan? Ang burburak ti da nakita king kuwana. Gaputi pa nang umadag na kanya kitay. Anya ti aramidon ta ita. Diyak kaya taday di asya may di maasawa ti anak ta. Mo ipilit na nata nga ayatan kan asawaan da diya babae. Ilaksid kon nga anak. Diyak kaya ti may babain kadagiti papagayam tayo. Iso adyak patadugan dito'y balay no asawaan na dayjay a babae. Pudnugahin timbaga kanyak ni Ani iti nagsarita kami iti tarwar. Anya timbakana? Baga na siya kano ti kang nuran na bisitam ita akasangay mo. Kat paisun sa. Tayo ti sisirrik ko diti palayo. Damat kan nakasitalamisaan. Nga da nakadaya tarawan. Wan Jimbert. Tito iti pangsa nga ilyakken ka. Tapos ti makadisturbo ka datang agsarita. Mamakadimot lang ti banat ti ayat ko king ka. Kasanwa talaga ti panagayat mo kanyak, Jimbert. Saan ko amay ladawan king ka? Takas iti kaadalam ti baypay adi matukod. Kasta ti panagayat ko. Kat patsim ko ma. Wan, mamati ak, Jimbert. Tamakitak ken mariknak unay dayta analaos sa panagayat mo kanyak. Iso adyak mo't adwa-adwa ang mga klon iti ayat mo. Ha? Agpaiso. No kasta agahin aytan siya min. Wan, Jimbert. Agyaman ka. Hindi na pa'y anak ko pan. Taad na kondisyon ko, iti panangaklon ko, iti ayat mo. Anya dayta? Ibilang mo to kumakas, anak. Tuy imitat itaabyak. San aparikot dayta? Tamok matandi ka sa saad mo. Taawan pulos inliwan mo kanyak. Agyam, anak. Sikatin ang lawag, iti lubong ko. Sipod day di pan nakaitatanes ko. Naglabasan dayta apanawan. Saan mo kuman alagipan pa'y? Wan, saanan. Gaputi naklon mo ayat ko. Kahit ko nga iti kabita na panawan. Agkalaysata. Anya? Di na kumamot ang awan iti kasta, Jimbert. Sana kang angaw. Kahit ko asakbay ngagpasngay ka. Nakapagkalaysatan. Tapnos siya kung titumakder nga ama. Tito mao nga anak mo. Agyam, anak. Talaga sana ka nagbidot ang aklon iti ayat mo. Ay, siyamin. Jimbert. Agyam. Naraksa ka ko na eh.
Gapo tadyak mas baalan tiragsak ko. Gapo itin pa. Kahit ko. No kahit malakit di. Agkalay satan iti kabiitan na panawan. Wen, itian yaman nga oras. Nakasagana ang makikalay sa ka, Jimper. Apay asimang pat kapailaang. Oh. Apay akas tati ko na yun, Daddy. Di na ka rin kahit makita iti dahil apalay. Nasukir ka una yun. Sana kinasukir di lablaban kong ayat, Daddy. Anya ko mati mama ay dayta nga ayaat. Noom siya nuwin nulais ang dakanto dagiti Awan bibiyang ko! Ti puso kan ririk naktisurotag, Daddy. Saan kat di ati kahit ta sino man. Salpag! Di mo na amo asurutan dagiti pagayatan may kinimapim. Kaputa at daanak meten itinananay panunod kenakam. So abay andak kumameten ngag desisyon no anya ti pakaragsaka kan kahit ko. Amok meten di dakas kan sayat. Saan mo nga amo? Tay ti panagayat mo una iti dayja bampay. Kat mabalin nga iso ti pakaitib kulan tayo amin. Saan? Amuyo ka di. Inaklonan ni siya ti panagayat ko. Kat plano kong agkalay sa kamin iti mabiit. Anya? Abitlaan, umayan. Kumusta kan? Nasaya atak latamat, babes. Apa yung may ka? Gapot na magagaran ako na makamo. No anya ti ko na ninanang mo, iti plano ta panagkalay sa iti kabitan na panawan. Kuna na idiimbaga, nga addaan tamutin ka na itinananay atawan. Ket no anya ti mapanunod ta pagsayaatan ta adwa. Isu ti masurot, isu ti aramidan ta. No kasta, rugyan ta nga rodan nga ipagnadag iti papili sa kasapulan ta. Mapantanto mo iti kalaingan a designer, tagpadaitan itarwatam. Sige, babes. No anya ti kayat mo, sumursurot aklatan. Maragsakan ak unayan kan magagaranak amang ikalay sakin ka. Ngam, sandak mo't akayat dagiti dadakkel mo para ken ka. Saan ngay suda ti masurot? Sandak ang madiktaran na may papan iti ayat ko di pagsasaritaan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Adya ti ba panunot yo na amoy a pagsayaatan yo akat. Si aana mo nga klata anak ko. Agyam anak nanang. Ngam, kasanon. Kasanon Jimbert. Nuguraan da ka dagiti dadakkel mo gapo iti patangi kalaysam iti anak ko. Uray guragan laksi dintak. Saan ngay suda ti masurot kan makalapad iti panangikallaysak iti anak yo, nana. Kayat da nga ta nga iti balayo ti pakaangayan ti resepsyon no kas pangarikan. No saan daman akayat? Dito yan balayan at ipakaangayan mananang. Sa bagay Iso tinagtulagan mi iti anak yo, nana. Di dakam ko maparitan, adito yung ti pakaangayan ti resepsyon. No di kahit dagiti dadakkel ko ti umay, bayan nyo latan. Sige, awan ti problema iti dayta. Isa bagay, rumbang laeng adito'y balay tababae ti anak ko. Ala, ibagakto ka dagiti karuba, ti panagsagaan namin dito'y balay. Taisot pa kaangayan, ti resepsyon. Sa dino nga tan tinapnapanan ni Jimbert. Sumip nga tan. Ani, pwede ka makaid na. Asino ti paspasong nga adam, taita ka pa dito yung sangot trita. Sumip nga tan. Awan pa'y lahang ni Jimbert. Sumangpet tulat ta no sa dino man itinapanan na. Madanta na ka na. Tanasakit tinakam na apimanaw dito balay. Sigurado nga day ti balay da siya may. Iso nga awan ti pagdanaga. Anya? Ang ijay nga ta tinapanan na. Natural.
Taagay ayat unay di anak mo iti dayjay a babae. Anya nga takim makanday di babae. Taapi akas la isulatan di makikita ti anak ta. Ani, amangan nupod no ti atap ko. Aginayuma dayjay a babae ti anak ta. Anya, mamati ka iti gayuma? Oh, dagam mo. Tinasayaat, kasarita tantumanan inton sumangpat. Diyak kaya't aday di disgrasyada di pagsabaan ti anak ta. Siya, Ben, kurak pa no, magipang malampay ni Jimbert. Nag-awid mo tayo. Imbaga ka dito yan namang malam. Kunana amabain ka no, isa nagawid din nang. Apay amabain pa ilaang kat nobyo mo, kan agkasar kayong taon. Siyempre, mabain. Ta saan na pa'y anaya mo unay tibagbagay na kada kayo nanang. Sa bagay ang maguray ka man. Talaga ka di nga awanan ti panagsasarita kadag iti partido na. Maipapan iti panagkasaryo. Hawan siguro, nanang. Taam mo yung mat. Sandak akayat ang maikamang iti pamidyada. Sa bagay, uray awan pa malubos mi adadakilyo, makakasar kayo lata. Taadaan kayo mo iti umno nga idaan. Rabiin, itala sumangpat ka. Nagdandang nagtitao kan ka. Pasensya ka yan. No sinigsiganda ka sumangpan, mami. Sa dino tinagkapkapwang. Saan nyo nadamagan pa eh? Tamang nagpungtot kailangan mama nyo. Iti balay ta siya, min. Mata ka di ba sa bali apapanak no saan nga ijay? Ha! Kunak tupay nga ijay tinapanam. Awan dakis na no ijay man, pagpalabasa kiti oras. Kahit, anya man ang dagiti nagsarsaritaan nyo iti dayjay a babae? Sigurado kayo? Katyo ama mo? Wan! Isungaro dadamdamagan ka. Natulagan ti panagkalay sa amin, mami. Anya? Saan? Di mo ikasarday dyan a disgrasyada! Ay ayatek ni siya min, mami. Awan makalapad kanyak. Sige. Naglakati pa ng tungpayo kanyak. Tapno matauan ka! Uray guranda ka. Uray dirdirin nyo ti ropak iti katutungpa. Awan makalapad kanyak. Nilang patay ti makalapad iti panay kalaysak kan siya min. Nalawag ka di. Saan? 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 Ano? Siyamin, agring ka. Agring ka, anak ko. Oh, apay. Andiyan papaspasamakin ka. Apay, nagikis ka. Ni, agsangit ka matan. Apay, anyat napasamakin ka, anak ko. Rapist na nang. Nagsubli kang pahidi. Kat ginundawayan nakmanan. Talaga asaan mo amalipatan? Dahil di napasamakin ka. Maliplipata ko nanang. Gamit pa na kay tagtagayanap ko. Malagip ko manan. Di pasabak. Ay, anak. Saan ka nga agsangit? Pagkalmaan tarik na. Gamkas lagbay-pay sa day dyan na tagtagayanap ko nanang. Nagsubli kang pay editi rapist. Mabuti nga nagsubli day jay. Kaputa na dagsan, tinagbasulan na kan ka. Saan nga imposible nga agsubli nanang? Namaamuan na nagbunga day di naramid na akin ang ayop kanya. Di ka maganakan, anak ko. Agasawa ka ito ang Jimbert. Kat sigurado, nakitaan na ka iti dayjay aripis. Anya? Natagtaginap mo manan tilalaki anang gundaway kan ka? Owen, friend. Nagsubli kang pay iti. Kinuntawayan na
kunada at itagtagainap kat baliktad. Saan ton ang mapasamak? Kinalidim ang napasamak mo, friend. Ani, kaslag paypayso. Ngam, apay nga takas chay tinatagtagainak ko. Kaputa, saan mo pa'y anamin pinsan anaywaksi? Kat day tati rason no apay natagtagainap mo man ng tiripis. Mabalin na kasta. Aguray ka man. Madamag ko man gayang. No kas pangarigan ta agsubling agpaiso tinanggundaway kan ka kat dumawat ti pamakawan. Mapakawan mo ka di pay? Saan, ani? Uray agluwa ititara. Pulos at siyak mapakawan. Pabalod ko no agparang kanyag. Maawatak tirik ng friend. Saan ka di pa'y anasibsiban ti guram iti lalaki anang idadansken ka? Iti ka ano man. Saan to ang masibsiban ti kurak iti ayop alalaki. Ang mga numapatay ko pa'y kiti. Nuyam amo na ti bagina nga isutin ang kuntaway kanya. Talaga ka di awan pulos pamalpalat patam iti langana? Nasipngat. Iti nang saidan na kanya kiti. Nagpartak iti pasamak. Kalpasan na ginamatanak. Dagos na apinarusukan. Kat napukaw ko ti buot ko. Ala, sapay lang mataadan tumutla paglawagan ti kaso. Kat maikan ti hustisya, tinapasamag kad ka. Aging kaita. Mangnamnama akpailangan. Matiliw tumatlaan ti ayop anang guntaway kanya. Timuar manan siya anak ta Enrico. Paypay ang kadilatan nga asawaan na dayjay asyamain. Diyan mo. Ngam no saan tan ang malakdan ang mga sawa iti dayjay ang babae. Ipaypaysok tinay bagakeng kuwana ide. Nga niya. Inaksid kon nga anak no asawaan na dayjay ang babae. Uwin angam. Agmay-may sa nga anak ta ni Jimbert. Muray! Saan kun apagtatakkunan nga anak no ibabain na ti pamilya tayo. Talaga ang maipapain tayo. Kadisgrasyada ti asawain na. Iso ano ko na mga ilaksid. Laksid at tumatan, Enrico. Isunto ti bagata inton sumangpag. Barag no agpanonot ti maminribo. Naimas to'y ginatang niyo asidayo, Charmaine. Ay, mangan kailata, nana. Katsi ka. Apay ati kamot mangan. Napusog ako na. Anya, di nakabasbasit sa pay marlatikinan mo. Napusog ako. Kan may sa maragsakan ha. Tada ka nakasango ka nangan. Mabain kan salaan mo't. Iso abasit tikinan mo, Barok. Ungay may sabalik man ti saritaan. Kumusta mo tinapanan nyo? Agsublay kami pa ija City Hall, nanang. At dapay saan may analpas ana ilakad. Sigurado, malpas mi amin itangal daw. Ala, asikaso nyo maron dagitarumbang ama asikaso a papeles yo. Tapno makapagkasar kayon ton. Enrico! Apay anya ti damag. Ta dinanunak pa dito opisina. Imawag kanyak ti may sa kadagiti amiga nga agtrab-trabaho iji City Hall. Katimpadamag dati pa nang ipag na da Jimbert kinsyamin, ti papeles na nga agkasaran. Anya! Salpag! Apay nga burak mo matantig ka mo abaso. Makapong tutak, gapo, itim padamag mo. Kanya ti aramigan ta. Ipalubos ta kadilatan na ama asawa na day chay a babae. Kasarita tantupay iti maminsan. Ngam no di na talatadinggan. Kat pagtalawi kon, ijay palay. Ay, agyamanak.
Nalpas mo't la amin ang dagiti rik-rikito sa diba nagkasarmi kang Jimbert. Talaga nga inapurayo nga, friend. Wen friend, numabalin ko ma. Uray inton bigagan ti kasar. Ngaro da mabalin. Naibaga nga tan ni Jimbert kadagiti dadakkel na. Nga ipagnayon dagiti papeles yung nagkasar. Sana kanupay ana iba ka. Ngam, iti pa nagawid na iti balayda. Ibaganan to kanong friend. Sigurado, kontraan lakit di dagiti dadakkel na. Ti plano yung pa nagkasar. Makamon ni Jimbert ang mangilaban ni ti amin. Sa bagay, saan da madiktaran ti boyfriend? So nga, uray kumontra dagiti pakay kamangap. Sigurado lata nga ikasar na ka ni Jimbert. Anya, nagpadait kayo, diti usaran yun itong agkasar ni Jimbert? Wen anang, napan kami iti may sa asikat a designer. Ala, sapay kumatawanan ti makatubang iti dayt a plano yo. Kampantiak nanang, mailaban ni Jimbert ti panagayat na kanya kadagiti dadakkel na. Kastamat ti pamatik. Gaputi saan na matukod a panagayat kan ka ni Jimbert. Kat ala, sapay la kuma. Tanaan anay tun nga glunit ti suga at di tapusom. Kat malipata mo, dayjay anang idadanas kag ka. Enrico. Kapay nga inom ka matan. Kaputa, mailuwak ko binom. Kailiw mo ti arak? Wano kayat mula nga malipatan ti agdama a problema ta. Maipapankin ni Jimbert. Kaya't ko nga ibartekan ti anak ta, Stella. Tap na yun sumangpat. Kat guraam, kasta ka di. Salbag, kasla masinsinitan dagiti gamgam ko. Masurunak mat iti anak ta. Namtsak kaya tadang ramen, Rico. Pues, ingka nga ron iruwar amin nga arwatan na. Saan mon apadanunan dito'y palay? Tamangan numapatay ko. Nya nga tati ko na di kita drakkel ko. Naibaga ka nalpasan na kiti papilis. Akasapulan mi nga kasarkin siya min. Jimbert. Ni mami. Nakarpang tumas di kanya. Ayop ka. Inaramid mo lang tantikay kayat mo. Talaga ka di. Akas talatan kalakakada kayo ti magkabi kanya. Kurang payday ta. Amumin kinita timtipan nakalpasan dagiti papeles yung agkasarkin ni Siamin. Nakamo nyo. Saan mo nadamagan pay? Awanan ti Sirpinan o asino man tinangibaga kada kami. Impagakmat itin kada kayo, mami. Awan makalapod kanyak iti panay kalay sa kanyamin. Pues, tangay ti nakampulos dengdenggan kinitatim. Kating kabagkatan ng dagiti inrubwat ming arwatam. Tagtalaw kan! Kanya, pagtalahon tak, mami. Agpili ka! Surutam dagiti pagayatan mi kinitatim. Wano tayo dya asya main di surutam. Santa ka pagpilian, mami. Amangan masaktan kayo la. Masabol nga agpili ka! Tapno ang mo matararamidan mi kinitatim. Oray laksi ng tanganak. Didak tumalapdan. Amang ikalay sa kankwana. Tay ko na kon. Ay ayatik ni Siamin. Kat oray asino tagdebdeb pa. Di da ka malapdan, mami. Pues, awan nga rutan ti karpangam asumrag iti balay tayo. Nagtulagan mi kinidatim. Ngano asawam ni Siamin kat laksidan dakan nga anak. Nasakit man nga watan, mami. Awan mabaling ko. Takabailan, tak may balang anak yo. Gapulang iti kilo a prinsipyo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode
Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Ako nagtaksan. Jimbert! Ano na kita bitbit mo? Malita matamahisa. Wana. Pinagtalod ako dagiti naganakanya ka. Mabay na kumasumang bay diti palayong. Pinapos kon tirupa ka. Sige, umunag kang karoon. Nanang! Nang! Adda ni Jimbert! Ani, nasapa ka man ita, anag kape. Tsak nakaturturog iti kakapanunot ko maipapan iti anak ta. Anya? Gusto nga tati inaramit ta. Anang papanaw kan kwa na diti balay. Gusto. Kaputa na tangken una yon ti ulo, di anak ta. Nga, may sang anak ta ni Jimbert. Agmay sangag paiso. Ngam kinay kayat namot a pinili, di awan kwenta na a babae. Iso na saysaya at laengon nga ibilang tan anatay. Mayat matitimpla na ito linuto, anak ko. Kasta ka din, Nanang. Oh, Jimbert, pwede ka matanmangan. Wano, di mo ka di kaya tilinutok apakbat asidain tayo. Ha? Ay, pasensya kan barok ano nateng tinaidasar asida tayo ita. Kasto itisid si dami amarikrika at ket sapay kumatamaan usam. Ken mayruam kan tumetlaeng kadagiti kastoy ang sangsangon me. Awan pagdanagan nyo, nana. Magustok mo tinatang. Apay nga rod, aday ka mangan. Mga anak, pampanunutik lang ti madanin akalay sa ata. Ayawan pagdanagan nyo kadagiti maisakana. Taaddan tinasaritak nga umay tumulong. Agyaman kami, Nanang. Ngam nang. Umanay nga tamot laang tinted kada kayo ni Jimbert a kwarta, ang maigatang kadagiti maparti a baboy kun baka. Ay umanay. Subsobra pay ket nga tan. Magatang tayo ti hupat ababoy ken maisaba ka. Saan nga tangag kamtod, wino agkurang ti maparti, nana? Ay, saan barok? Adun dayjay amay sagana. Upat ababoy ken maisaba ka ti maparti ti kaaldawan ti kasaryo. Diyos ko, ang sakit matan ti tiyan ko. Anay, aganakaksan. Jimbert! Jimbert! Umay ka man! Aganakaksan! Anya di ko lang, aganak ka. Itaray na ko man di hospital. Sige. Umay ka. Asibahin ka. Ipang ka ni di ospital. Lalaki ti umuna ang anak ta. Oh. Apay nagsangit ka? Saan ka kadi amaragsakan? Ta nakita mo di anak mo? Barang sa kanak. Yung magkasangit ako. Taday tama na dagat yung bunga ti panagaguntawan ko. Saan ka nalumdang? Isong nabaging kasar ka. Sakbay nga ganak ka. Tapno da tumaktir nga mana. Agyaman na kiti panangalangon mo iti dayaw ko, Jimbert. Ay, tengka. Saan atin napalabas mo ti makatubang? Tapno ay tengka, agraman ti ipasungay mo. Agyaman ak no ibilang mo, kasputput nung anak. Nopay, saan mo matandara ti agtaltalay tayo kadagiti urat na. Enrico, akin inom ka manan. Bayanak lang, hali. Wen angam, kimutong kan. Paybay amutan, tibagim. Kasta mutan dagiti negosyo tayo. Oh, Oh, nasakit lang, tinakam ko.
Kasipon pimanaw ni Jimbert. Kati pa'y pulos si Mirip nito'y balay. Gapo siguro tanagbalinan a babysitter ti anak ta. Tanaganak mo tanday chay asyamin. Salbag. Anya ko matiganas na ang mga iwan ti saan na matabuto. Amo matan di anak ta. Martir. Di na padpadasan nga ipakita kada tatay ubay. Tanyak pulos talyawan. Makay ayot to'y anak mo, friend. Amunan ti ko marayo. Wan nga rod, friend. Anya tinagan na? Jimbert Jr. Naagad ti asawam tinagan to'y anak mo. Apay akinayat mo. Idinto ta saan mo't nga iso ti pudno nga amana. Isuti kayo ti asawa. Uwan ang numadaan kayo ti anak. Saan nanton amay panagan tinagan na? Ta junior mo't timpanagan na iti impas ngay mo. Saan a problema day ta, friend? Taado mo ti mabalin anagan na pagpilian minto manen. Sa bagay, ang aguray ka. Madlaw ko kaslaan da pagkaingasan ti anak mo kat ti asawam. Anya? Kitaan ti agong na. Dagiti, bibing na, kan kurimatmat na. Uray ubing pa ito anak mo. Kasla, kaingas na ti asawam. Ay na, gusto ng balong. Sumardan kang sangit. Umahin ni mamang mo. Siyamin, tayo gatas si anak mo na. May kan, mabisinan. Gusto ng balong na. Umahin ni mamang mo. Ato yung tigatas na. Dahil yung tigatas mo. Sumardan kang sangit mo na. Dahil. Ay na. Nagsardengan. Talaga ang mabisinin. So asahan kita itay na mabisin mo't gaya man. Ay na. Jimbert, agyaman iti kinasayaat mo iti anak ko. Saan? Sana si kalang takin anak. Anak tatwa. Awan gaya man niya. Time bilang mo mati na pudpudno nga anak ti anak ko. Amo? Adanatlaw ni Ani iti anak ta. Ano tinadlaw na? Kasla, kaing-ingas mo kanu ti anak ko. Ha? Mangrugi ka din. May putak-tak di may sa kapaliman. Oh, apayan na pamulagat. Kan naimayang ka itimbaga. Ako, siguro naginawan na kidi. So medyo kayong ingas ko ni Junior. Ta, kanayon nakmat ididiti balayo. Nang ron na din inawon pa lang. Oy, Jimbert, tapno amom. Saan asika tinaginawa? Oh? Sino nga ron? Secret. Saan mo nga amuan? Ta, mapainak ang mga ibaga. Anya? Agkain ingas da Jimbert kan timpas ngay day di asyamin. Uwan na, Stella. Isutin nadlaw ko idibubag ni Junior. Junior tinagan ti anak ni Syamin. Uwan na, Jimbert Junior. Ta isuti kinayat ng panagan ti anak yo. Saan na putot? Apay pinagbalin na at Junior day di nga ubing. Uray saan na aputot, akas kunayo nana. Bilang namat akas pudno nga ana. Talaga apag tutun na kami to at Jimbert. Saan nana? No di kat ipakpakita na laang tinaindaklan a panagayat na kadagiti agina. Anya? Kaing-ingas ti anak ta. Timpas ngay ni Syamin amalata ka. Isuti ko na ni Ani agayam ti anak ta. Gapo ti impadamag mo. Kasla kayat ko ang makita ti ubay. Anya? Kayat ko ang makita no pudno a kaing-ingas ti anak ta. Kasano ko ma? Idinto ta saan namot aputok day di nga ubing. Ani, nabayagan ang mumurburtsa anak iti anak ta. Tana idumduma unay ti panagayat na kinisomay. Nga uray no amuna nga adta nang idadanas king kuwana iti.
kat isupay lang ti pinili na. Daytat pagkunaam, amartir ti kinatanga di anak ta. Ora nga no agpaiso, akaing ingas ti anak ta. Akat, amang ano, No? Anya? Apay ati mo ituloy? Diyos ko, saan ko ma? Anya ti kayat mo asawan? Napod no, akaing ingas ti ubeng ti anak ta. Saan nga ta, nga iso tinangguntawa idi kini siyakbay? Anya? Diyos ko. Saan man atila nga ipagpagam, Enrico? Uray aklasong kar. Oray tumuknot sa jay langit ti gurak pa'y langit anak ta. Katinantuman pumasyari di balay ta. Takitaag ti ubeng. Anak, talaga nga amo nanti kumarayot ni Apok. Nabalod mo na dumakal. Wen nga rod nanang. Adun at talaga ti dimaklan na. Dandanimot nga minin agmaysa na tawan. Iwan, kahit iti panagdakil na. Makita ka. Apay nga akaing-ingas ti asawam. Ah? Amom nang. Ado kayo nang ibaga iti dayta. Kita man na kita matana. Te akong bibig kan agraman na kita kitay na. Karupuro pati asawam, anak ko. Nairutin ti turog ti anak ko. Iti panangkit-kitak kenkwana. Agpaisun sa ti bagbaga iti tattao. Wen, kaing-ingas na ni Jimbert. Kasano? Akaing-ingas na ti asawa. Ket pungat ti pan nakaidatanes ko. E din ta. Saan mo't ani Jimbert tinaginawag? Wano? Oh, sana. Imposible nga iso. Da kaya't panunutan at tinakiasawaak. Ket iso tinanggundaway kanya. Hello? Hello, Nanay Stella. Nakaawag kay man? Iha? Ada ko makayat ko akid tawan ka ni kaapapor. Anya day tanana. Sige, ibagayo. Kat no kabala, ipaay ko wino aramida. Baunan ka kumaamang ipakaamo ka da Jimbert kini siya min. Pumasya kam to kini Enrico iji balay tain ton bigat. Anya? Kaya't yu ang mapanpasyaran ida? Inkay ka di mang provokar Nana Estela. Kat no kastaman ti gagamyo. Lading ito, didak mabaon Nana. Saan? Saan na day tati panggap ni Iha? Anya ko matimaganab mino ingkam mangriripok. Anya nga arason, akaya't yu ang mapansarungkaran dagiti agasawa Nana. Kaya't may amapan kitaan ti ubing. Anya? Nagbalin aburbor tsaka da kaming agasawa. Day di imbagam akaing ingas ti anak mi. Ti impas ngay ni siya main. Jimbert, imawag itay kanyak ni Ani. Kanya timbaga na. Umay ka no pumasya dagiti dadakkel mo. Takayat da makita ti anak ko. Kunakmet, asan mo lang nga anak? Anak tato ha. Ay, huwin gaya man niya. Kayong ingas mo pa iti anak ta. Hindi pa lang sikog mo. Imbilang kumatan, akas nagtawad kanyak. Agyaman ak, Jimbert. Ngamamom, itin inot pa nagdakkel ni Junior. Ibagpagadag iti makakita. Kayong ingas mo unay. Di mayat. Tapno maipagpanakkel kumot, kaspod no nga anak ko. Jimbert! Addan dagiti dadakkel mo. Isudan dagiti dimteng. Umay ka, duwata namang sabat kadakwada. Diyak kaya. Si Kapela ang ti umuna ang makisang kadakwada. Sige, naisot ko nang. Sige, mapanak nga rod iti ayanda. Panawang ka pa eh. Sige. Ingka nga rodan sabto ni da. Kuna ni Ani.
Interesado dagiti dadakkel ti asawak ang makakita iti anak ko. Gapo iti pan nakadamag da akaingas ni Jimbert Tubing. Diyos ko, saan ko mangagpay sa ti agay ay ayam iti panunot ko? Tsak kaya't apanunutan. Ani Jimbert tinangguntaway iti kanyak. Anggap, apaya kayong ingas kagpaiso ni Jimbert anak ko. Ay, niya ti ramitak. Tapno malawlawagan ti pan nakabutbutyak. Amukan. Wen, apikit din na saan. Pa-DNA iti nalimag ti anak ko. Ken mangala ak tumat iti sampal iti asawa. Tapa-DNA tumat. Kahit na mami kung dadi ang makita, ti anak na. Isulaan ti ginagarada. Oo na. Ipalubos mo ko ma. Ipakita ka dakwada. Awa na nga ma. Adatin dayon namat maturog. Bambantayan ni Nanang. Ni, nakariyan. Mabit lang tala. Ipakita ka dagiti nakanyak. O sige, ingka nga rodan. Hanggang alaom dyan na timpla agatas na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mami, Daddy, adtoy ni Junior. Ha? Apo, Mami, inawagan niyo iti apo. ako kapay nga tangamin akas lahat darag uanarik nakita tayo tauping. Kaingas mo ngagpaiso ti anak ni Siopay. Gaputas siya siguro tinaginawan na Daddy. Mabalin ka di asublatag nga ubad. Siyak man ti umuna amang ubakan ko, ana. Kayat mo nga ipaubaka ta kami, Sige, Mami, hubo niya. Rignain niyo matibara ti bagay ti anak mi. Anak ni? Kunang? Gaputay di pa imbilang ko na po nung anak ko. Nana, muti nga rutan mo to yan. Taubaag man ni Junior. Enrico, arak matadagos ti sinamom, apa man nasimang pata dito balay. Maborbor sa anak. Anya? Masanodsod ka ba? Itay nakita mo ti Obey. Anya, tinarik namking ko na. Darag o iti kaunggak, Enrico. Iso, naawagak pa iti apok. Agpadata, terita. Iso mo burbot sa anak. Kanagpaiso, akaing ingas ti anak ta, dahil nga Obey. Paiso nga ta, anaginawan idi ni Siaming ti anak ta. Iso akaing ingas na. Sabali, ti agay ay ayam iti panunot ko. Ngamsapay lang ko ba, tabindot ti atap ko. Anya ti atap mo? Saan nga ta? Nga ti anak ta, tinanggundawa idi kinisyombay. Anya? Oh, tila ibagbagam. Diyak kay tapagatapam ti dagas ni Jimbert. Nga uray no linaksid ta nga anak. Awagak to. Kapay, anya ti bagam kan kwa na? Paumayak dito'y balay. Takayat ko, akasarita ta, iti sangon sa ako. Palutputak no anya ti rason. No apay akaing ingas na ti anak ni Siabay. Hello, Dr. Cross? Anya? Adan resulta ti DNA test ti asawa kan ti anak ko. Okay, doktor. Umayak di tayo tamot lang. Bye. Siamin, ada pa na? Sa dino? Imawag ni Daddy. Kunaan na akad na kano akasarita. Ha? Anya di pagsaritaan nyo? Nandiyan ka mo. Siguro, nawat dan, di ba nagasaw ta?
So akit na kakasarita, top no maornos. Ti saan may nagkikinawatan. Sige. Ingka nga Roden. Sapay la kuma. Takayat dan nga agpay so ama urnos ti amin. Napananjay asawam. Mapan ija balay dagiti dadakkel nanang. Itiyan niya ka po. Idinto ta nabayagan alinaksid ta. Imawag ni daddy na. Kayat na kanua kasarita. Anya. Kat imbagmantan na pan. Nadlaw ngamin ni Jimbert. Di pimasyar na dito'y balay. Kasla na subsubanan tigura da iti asawa nang. Ket atapin na. Kayat da na maurnos ti amin. Ala, sapay la kumangarod ta kasta anak ko. Sige garod. Mapanak man itayan ti anak mo amat maturog. Itay pa'y amat maturog itindayon na nanang. Wan, talaga maturog na ti amo na di anak mo. Nang, bantayan niyo pa'y manlaang nga rod. Adda pa panak. Papanam ka di, mabayag ka. Saan nang? Agawid ak tumatlaang adagos apaman amaalak ti gagarak. Sige nang, mapanakon. Papanan nagata. Di pa'y lakat nagpaitulod iti asawa na. Sa di na mga tanti turugan na. Anya? Adan resulta ti DNA test da Jimbert ken ti anak mo siya, mi? Wenami, isong ay mayak. Agpakuyog ako makin ka. Mapanta iti klinika ni Dr. Cruz. Sige friend, kuyogan ka. Ngam no anyaman ti resulta ti DNA test dagiti dua. Ket agbalin kanto kumalataan na tanang. Tsak maipasigurado ani. Iti kanito, akadara ni Jimbert ti anak ko. Tsak laamon no anya dagiti sumarunong tungatang ko. Asawa mo ni Jimbert. Ken narikna mo no kasano ti panangipatag na kada kayong agina. Uray kasanot kadakkel ti panagayat kanyak ni Jimbert. No isu ti tuntun-tunig anang gundaway kanyak iti. Tsak mapakawan, ani. Anya? Jimbert, uray no kunami alinaksid da kan nga anak. Anak da kapay la. Iso di na kami kumapagilimutan. No andaman palimad mo. Ay, awan palimad ko, Daddy. Mami. Anya nga ron ti makagapo, akayong ingas mo ti anak ni Shamin. Abo nga day di pan na kay tatanas na. Diyak ka mo, no? Apay kayong ingas ko. Kung nagtumot adi na kami pagilimutan. Ibaga no anya ti makagapo. Amumlakit de. No apay ngagkakaingas kayo iti anak ni Shamin. Anya ka diya talaga ti kayo aparwarin, Daddy. Sa anak ko ngagpalpalikaw pa'y. Si kakade, tinanggundaway ide kini Shamin. Anya dahi tan asaludsod yun, Daddy. Iti pailangan maburburtsaan kami kanka. Tadimi mo utob a panunutan, no kasano ti kinamartir mo kini Shamin. Inkasar mo iti laksid iti panakaamom, a biktima iti panakaidadanas. Kansi ka pa yung titimakder nga ama ti impas ngay na. Abo nga ti panakaidadanas na. Impatag mo akaspod nung anak. Kan kang runaan ti amin. Kaing ingas mo ay. Jimbert, sika ka ti tibirpirukan dagiti pulis a rapist. Kwa? Sung batam iti agpayso dagiti saludsod me. Tauray no kunami alinaksindakan akas anak. Kadi mila tamot maibturan abay-bayan da ka iho. Sigadaan kami amang tulong kanika. No sikati na ilaw an idi anagaramid iti takas kini Shamin. Mami. Agsao ka. Si kakade tinanggundawa ide kini Shamin. Pagpakawalan dak, Daddy. Mami. Kaya't mo asawan. Siya kinanggundaway kan kwa na. Saan? Diyos ko! Karasaan mo kayang daya, Jimbert! Satanas! Bakit anak? Kung ako matang itatawa, nagitibado ti asawa. Jacqueline Pagarop! Demonyo matgayam daya, lalaki na!
nanang! Saan ka maawatan? Apay ako ng adimonyo, kaya yatan nakalaunay. Iso ti rapist, nanang! Iso ti nang gundaway kanyag! Anya, kasano nga iso? Anak, Impa-DNA kiti nalimad. Gabuta ka ingas ti anak ko ni Jimbert. Kat positive akadardara na ti anak ko, nanang! Nia, asawa mo ang anak ko. Kasano pa'y nga ron amagunod mo ti hostisya, tinapasamagan ka. Uray asawa ko ni Jimbert! Pabalod ko! Naskan nga ikaw na tinaramid na kanyak ang kinaayop, nanang! Basol ko kadi, ti agayat. Tapay api na ibalod na siya, men. Saan adakas ti agayat? Nga masapol nga idalan mo itinasaya at awagas, Jimbert. Pagkawanan ako, ma. Nainalakay ti persaan. Saan ka mapatawan? Malungsot ka di ti pagpaludan. Kaya itin ka. Napanagnikamon day ta. Ba iti panagdin nata kasagasawa. Sana matukod ti panagayat mo kanya. Hanggang itinalabas a panagayat mo. Kay tamat ti rason. Ngayon, dadalas mo ti tayaw ko. Pagkawanan ako, ma. Saan ka mapakawan? Kat kaputadakas ka. Aglinipatan kas agasawa. Saan na? Payakas ti muten. Dahil ti ka din ti supapak tinaaramid ko apasol. Enrico, agpanunod ka kumano ka sa no matulungan tati anak ta. Awan mapanunot ko, honey. Tay panubos ta kadilatan ama bulok iti pagpaludan ti anak ta. Nilang sa main titulpak ti waya-waya ti anak ta. Pues, indan tungarod ka sarita. Taparin no kaasyan na ti asawa na. Nakakasimot ni Jimbert iti unag ti pagbaludan. Oh, sige, hintan to. Nasakit mat kanya at ti pan nakabalot ti anak ta. Nuwapay kita nagaramidan na ngamin iti takas. Ti palawag ti anak ta. Katap no isina ti boyfriend na ay di ni siya main. Iso, aginandawayan na. Kat nagbaligi. Tainsi nang agpaiso, tinobyo na. Kat ti panangisi na ti boyfriend na. Inaramatan ti anak ta. Owen, aging gaan agunod na ti ayat ni siya main. Kat nagbaligi amin a plano ti anak ta. Umiti na. Isumatan ti agsagsagabo, Enrico. Apay ngay may kayo. Bueno, umayo ka di kitaan manan ti apo ko yun. Wan, no ipanubos mo ang makita kan, maubami manan. Ladingitan. Ngam san yun amarik na ti para ti bagi ti apo ko yun. Jak kayaten amakita ken maubayo. Sabayin, sana kami ko mga irama na kagura. Nila ang Jimbert tinakabasol. So di mo ko maipaidam ang makita kan mailiw mi ti apo ko ba eh. Kan, saan lang ani Junior tirantami? No di kat, uray si ka. Kaya na ka makasarita. May panggap iti panang pabalot mo iti anak mi. Rebeng na laeng amabalot. Iya, di ka katimasyan kan ko na. Malamlam mo ka ni doon di pagpalutan. Inlaban na ti panagayat na ka. Gaputa ay ayatan na kauna ay siya bain. Udno dayta. Ngam saan nga umno ti wagas na anang sukdal iti ayat ko. Intadanes nak ti anak yo. Mabalin ka di iya. Lipata mo tinapalapas kan pangawan ng ti asawam. Aging gaad di na maikaro tinagbasulan na. San kunto ang apakawan? Mamakawan to pa'y ti Diyos. Anyan tulakit din kada tayo aparsuana. Sa anak a Diyos. Tapno nalakalaeng apakawanek. Ngam uray man mapakawan kunto ti anak yon. San kun akayat nga agden na kami kas agasawa.
Ala, Lakaman na, ti kapaitan na balas tinaramid na kanyak apan ang kuntamay. Iso nga uray, agmalmalam kayo nga agpakpakaasi kanyak. Awan mauray yo! Imay kayo manan, Mami. Kadwak ni Daddy. Daddy, kumusta ka dito pagpaludan? Iho, sana nasaya, Daddy. Iso apang asyo. Tulungan ako makaroon dito eh. Napan kami nagpagpakaasi kini siya may nga asawa. Yung maton ti puso na. Tako na nga awan panggap na amang ipapawa iti taron kontrakan ka. Apay ngagsagama ka, Kastoy. Basol ka diti agayat. saan abasol i? Ngam tiwagas mo ang nagayat, ti saan husto. Nga iso, tinakaibaludam. Tiyan mo kini. Sa nagpungat, inaramit ko. Tiyan mo, saanan amay putak-tak ti palimat. Di mo na palunod. Nga amin ang kinatakas. Katadalata sa papak na apamalas. No saan man ati mismo ang nagaramidam iti kinatangkot. Ti mangipaay da ita apamalas. Kat mismo nga ti Diyos. Mangipaay anak ko. Mami, Aganos ka, iho. Taday tuyan ti sukpapa, tinaaramida amasol. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ko maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.